J.I. Kathar alangli IAS retired, lapen itum APHLC president, lapen itum vangrapet Central Committee abitung do-an, lapen nanglitum dak Rongkep arong asar pen chenglong arat do-an aphan neli kechengsi nangtum aphan APHLC kardom pajirlo, kardom. Solar alam apot abangke pen pulo solar project. Longle nangkethilok si bang eklem. Election apor te longle kethilo, longle netum aphan nangrai pipo pusi vote ta jojoklo. Dei. Pini itum vote jokdet ta itum aphan masi nangpasungthu. Vote joklo pulo tangte kesung keboi pen joi meme pusi itum phai tum. Ta labangke angthek kalidetlo. Kaparlin itum aphan bang non nangke. Non pini mo hadak pulo mati itum aphan mek nangpalok ri ke. Dei. Hem mentu si nangpi pone pu labangsi non monit atum aning dolo ke. Dei. Mentu tong JCB van pone, mentu tong police army van pone. Lasonsi bai itum nanutun damat pan. Non laso aning si dolo. Lasi labangso aning abangke ilitum aphan komatlo nangkebi ke. Council kachari atum. Dei. Council kachari atum abangke pini solar amen pensi rong nangkatharle pi aphansi non bidi kirilo. Alangtum ale aphan. Lasi ilitum alangtum aphan arjunai non dak local EM aphan ta itum arjunai. Je nangli be rijong si netum nangpridaklo pulo tangte netum ta eviction nangklemlo pulo tangte nangtum pilo kamathai labang nangtum. Itum punai. Nelitum dak ningkan suri suri pen dak choboche ahem non itum isi alam de. Non eviction detlo pulo tangte nangtum konatlo ikatpo pulo tangte. Tangka nangtum lakh 10 longlokpo. Lason thor ahem nangtum chikim amthe helang nangtum thato. Ha? Longle phelang chek ing thengpi thengphang. Thesere thekumbong itum e-e ra phis non hem itum alongle nangpiji puke nanglitum koson mati lo. Itum chechak nangne lapen apokroi nangne labangke. Lapen isi alam abang neli ning kamathang kibidam isi dolang. Kedamtang Rongpangthir rong dalason hakthaklo. Haladak ta judicial a court kekimji pu court kekimji amen pensi Karbi atum alongle eviction lo di. Seta dak Karbi arat atum pol arjap thipthedet pen ta. Neli ta mo ladak ta lason nang. Komane inut aphan bai vong vong amat. Longle bang papridak pulo tangte. Non hadak lason lo gente. Judicial court kekimi ke haladak det kali ke longle ke. Ana longle kethe. Non 18,000 a bigha jongsi council atum nangli ripithek pulo tangte halatum aphan ripithek nangji ante. Lapen non abangke itum kipudam nangji abangke kopi apotsi Karbi atum hem kachokim along pangthek-elo labangso alam ta itum arju nangji non. Arju nangji. Non Surjya Rongphar atum ihut isi UPDS klemlo. Komat aphansi klemlo ante kutha to. Ha? Ningkan 12 habit dam pen hele ot dong ot dong seme ketang atumlo. Hele mu ingum seset ne Karbi akhei aphan raiji. Karbi akhei aphansi ne arjapji pusi alangtum kaningje atumlo. Te pini Karbi akhei aphan kerailo mate. Karbi atum alongle kithi gente. Ha? Ha? Rong asor aphan halaso ta sang peri tangka maha chirung chirung si alangtum aphan rapdunlo di. Di, rong asor pen chenglok kadokave ta rapdunlo. Ke pini nangkeklem abangke kaparlin. Ilitum kerapdun aphan itum aphan nangpasungthu pulo ke nangtum matha tha. Non itum aphan emek nangpalokri an itum aphan nangvithu abangke lake. Ningduk alam labangke. Itum komat aphan la non kachikipo ke ante puthot to. Council atum jongsi lason nangvilo pulo tangte itum komat aphan la non kachikipo. Election kepahai pusi itum ke itum aphan ning kachethedamlo mati di. Seta pini labangso ning kachethe ta itum aphan ining arlo pen hekjok. Lasi non abangke ilitum asar dolo, nanglitum ning bi nangne. APHLC pen ke ahokpet abangke khei aphansi keklem apot. Hireng tan itum ke khei aphan ke arjappo. Hala hele amu ke-om atum ason kali itum ke. Tangka theklokre lapu abang kali itum ke. Khei atum reng nangji. Nanglitum aningkan aningkan vote kejok. Pini anta kesung pen jok un-e lang. Me lang phophe pen ani sinut. Nangtum inut ani keningje do. Nelitum asomar ke, nephu angsong tong mo hem chikim nangpo mani susu atum pu. Halabangso alam aning chini alok. Longle jongsi kekonlo pulo tangte, kedet ta kevirlo. Isi osomar ta kevirlo. Non atum longle pidetpo, isi osomar atum konatlo kedo tampo ante. Ha? Labangso alam nina. Seta non abangke Karbi atum aphan pangthekthe Non isi alam pudam neli abangke dolang de ho. PGR, VGR along, Phelangpi along, bhari bhari alongle kethe dolang. Hadak Bihari atum kimse kimse kami abangke amek bon namde. Nelitum Uttar Borbil along ta Bangali atum dopik. Hadak Bangali atum si hai thorlo. Ta hadak abangke amek bon namde. Bondam ma putha. Kapangthek komat aphanlo? Karbi atum aphan. Karbi atum si kapahai. Ako Karbi atum aphan si hem kipri thu. Dei. Ako Karbi atum a-EM atum si Karbi aphan si hem kipri thu. Komat a-policy lo? Ilitum chini nangji. RSS lapen Bongo Sena. Komat anan Bongo Sena Council along dodun bang do tangte Ajit Kumar Dey arjap dun tanglo gente. Ha? Ajit Kumar Dey ada deputy a-chairman arjap dun tanglo gente. Lasi nanglitum ta labangke arjap thip nangji. Mohet ilitum akorte keningje ason. Komane arong asar aphan kether. Komane sorkari gaonbura tho, komane amekar aphan kether pulo tangte nanglitum ta arjap thip nangji. Laso karjap thip along ta APHLC asongja atum arjap dun thip. Nangtum ningje nangne. Ako phereri. Edet longri kechepajokji aphan ke epran dam chepiji nelitum ke. La-ansi matha lonang labangso. He aphansi eklem apot he aphansi arjap vekpo. Ako neli ke pudaklo, hem ta neli pukang. Thi reng ita APHLC pensi neli thipo. Lahenlo, nelitum keningje nangji abangke. Neli hem ta lasonsi pukanglo. He aphansi keklemsi kevar. Non hala pini seme ketang hele amueng sese atum konatlo kat ke non te butha to. Ha? Konatlo kat ke ante? Ha? Hele otanpo, rat aphan therpo. Ihuri si son kalima kalang butha to. Ha? Konatlo kat ke ante lahai atum non. Seme dengset dengset. Ilitum aphan iduk nanghoi. Pilo hala pai aso pe itum aphan nangsap thor kedom pen nangsap thor nangsap thor doma ave putha to. Ha? Doma ave la. Te non konatlo kat ke ante lahai atum non. Ha? Ante non konatlo kat ke ante non itum akesung komatlo ante itum konatlo kat ke ante. Ha? Lasi lahai atum hai atum pangthek nangpo non ne. Kapangthek nangji ke itum non council election la non election ahut itum pangthek nangji. Lapen BJP National Political Party aphan ke rong kanang padolong nangne. Neli puji abang ke. Padolong nangne. Latum ke khei aphan kachojor atum. Longri kachojor atum. Lasi lahai atum aphan ke non rong nangpadolong nangne. Ipor itum aphan non anta itum longle apot ta ave itum asi jo non. Dei, mo pen itum NC area pusi nangtum aphan nangpulo ke ante. Ha? Patta nangpine pusi mata ningje ke dei. Polang ja ningjelo yo. NC area jongsi itum patta nangpite Tuliram Ronghang rubber abagan ikim. Surjya Rongphar alangli. Pilo? Rubber alangli hapre hapre. Keselam ke ante. Komatlo longle ke, konat longle lo ante lake. Komatlo patta kepi ke ante alangtum aphan. Labangso alangtum chini nangji, itum arju nangji non. Ha? Non Karbi Anglong alongle keduk atum abang pini yang de patta ave puji. Havar do-et ta nangtum ke longle patta avelang puji. Amena atum abang ke hapre hapre longle patta doji. Dei? Ha? Bihari, Marwari, Nepali atum pini patta do-et, Karbi atum pini anta patta ave, havar amen ave. Itum alo aron chepevar apotlo, Sixth Schedule ke-ot apotlo ke ante non ta. Ha? Itum asar bobomlo ke, itum aphan hako pen aram hok nangpi-etlo. Seta labangso aram hok non ada itum ke-implement thekthe. Kopi apotlo ke-implement thekthe? Kachinine apotlo. Kethek aphan itum pachari longle apotlo. Lasi non ilitum kachesong kepadu ke nanglitum asar nangkeja party jongsi nanglitum ta vote pipe pahai he pulo tangte non la-anso si itum aphan nangchine kelang ho. Lake. La-anso si itum aphan nangchine kelang itum aphan. Lasi nanglitum tame matha parsing noi. Lapen kevangji arni nangtum labangso kachesong along nangtum ta nangarjap dunnoi. Nelitum tame nanglitum kesung keboi along tame nangarjap dunji. Lapen sakori amen pen non nangtum aphan sakori nangpipo pusi pu. Non itum adung Bokajan along cement factory bitan bang ko-an a-Karbi si kelonglo puthot to. Ha? Bang ko-an a-Karbi si kelonglo dak ante. Itum along si nangbitanlo. Matha thai te to. Halak helo veng lam council along sakori bang ko-an si Karbi atum kelong. Non nangtum dak men dak rong throksi rong kebarat bang ko-an lo sakori long puthot to. Dak bang kolo sakuri do? Ha? Dak bang kolo sakuri do ke dak nangtum? Do-et ma dak lom ho? Te ave pulo tangte. Te halai sakuri komatlo kelong ke ante? Keche aso. Dei. Sakuri chohanglo pute tangka nanghangji. Longle apatta selamlo te tangka nanghangji. Hang ma hanghe putha. Ai, lahenlo. Ta vote chojok kali ke lahenlo. Lasi neli kethan apading de lo itum asar dolang. Nanglitum ta arjap thimnoi. Tangka lakh kep ajoine pen nangli longle chejor-i dei. Neli nangpukang long tem ha. Komane hor ebong pen, hor ok pen nangkebai pen nangtum longle chejor-i. Labangso kachejor pulo tangte nangli su, nangli su aphan kachejor ateng. Longle le kachejor mo helo pulo mati dei. Mo nang nelitum labangso longle nangthijok pente neli phong song si neli osomar pado nangpo ma pu. Halaso alam nangtum ning chibi amui labang. Lasi kadokave ra choro si lam thengton koklo kado. Oh, Timung sanghu, Riho Timung, dei. Alam.